fell-awen. Ass aseɛdi, ass de joie, n lferḥ, ass usirem, ass-agi fell-aneɣ merra. Seg usiɣ ad awen-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ. Taqsiṭ n yiwen n urgaz, n yiwet n tmeṭṭut, c'est des fiancés. Argaz-agi, c'est un boxeur. Yiwen wass ad ibuksi ɣef championnat du monde. Donc, iruḥ ad iqabel axṣim-is di le ring. La fiancée-ines teqqim deg uxxam, la tettferriǧ le combat di télévision. Eh ben, mi tettferriǧ le combat di télévision, tettwali le fiancé-ines mi yettnaɣ netta d boxeur nniḍen. Eh ben, argaz-nni yesɛedda des moments très, très difficiles. La yettnaɣ netta d boxeur nniḍen. Tikwal ad t-id-iwet, tikwal ad yeɣli, tikwal ad yekker. Vraiment, c'est un combat yerɣan, yeḥman, almi d la fin. Argaz-nni-ines, le fiancé-nni-ines, yerbeḥ le combat. Yesɛa tamernawt, yesɛa azal ameqqran di ddunit merra. Taqcict-nni la tettsuɣu deg uxxam, la s-teqqar: "Nerbeḥ, nerbeḥ, nerbeḥ, nerbeḥ. Newwi-d la victoire, newwi-d le championnat du monde." Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, tameṭṭut-agi la tettsuɣu deg uxxam-is, la fiancée-agi la tettsuɣu deg uxxam-is belli nerbeḥ. C'est vrai terbeḥ. Yella kra n lbunyat i tuɣ s udem-is? Tejreḥ? Teɣli? Tessufri di le ring? Non. Xaṭer winna d le fiancé-ines. Tettekki di la victoire n le fiancé-ines. Tettekki di la victoire n urgaz-is uzekka. Tettekki deg iṣurdiyen-nni, tettekki di cciɛa-nni. Tettekki di tmusni-nni i yettwassen urgaz-is merra. Tettekki akk di la victoire-nni. Ihi taqsiṭ-agi bɣiɣ ad tt-id-awiɣ i nekni, kif kif. Nekni i yettamnen s Yasuɛ Lmasiḥ. Il fut un temps, yella yiwen lweqt, uqbel ad d-yas Yasuɛ Lmasiḥ, le diable yesɛa tamernawt fell-aneɣ. Le diable, le péché, lmut, testeɣleb fell-aneɣ. Deɛwessu steɣlben fell-aneɣ. Lehlak isteɣleb fell-aneɣ. Laẓ isteɣleb fell-aneɣ. Ddnub isteɣleb fell-aneɣ. Yiwen wass, Baba-tneɣ igenwan i yellan d Ṛebbi, iceggeɛ-aɣ-d Yasuɛ Lmasiḥ, i yuɣalen d axḍib-nneɣ. Iruḥ ɣer ṣṣalib, iruḥ ɣer ṣṣalib, iruḥ ɣer lǧehnama, iruḥ yennuɣ, iruḥ ikkes-d tisura i cciṭan. Iruḥ yennuɣ dinna, yemmut, yettwajreḥ, yettwasusef, yettwanɛel. Lumeɛni di lmut-is yekker-d d amernaw, yeffeɣ-d seg uẓekka, yeɣleb lmut, yeɣleb la maladie, yeɣleb ddnub, yeɣleb deɛwessu. Yenna-yak la parole de Dieu di Colossiens 2:15, yenna-yak, il a dépouillé toutes les autorités. Yessenṣel akk les autorités, tinezmar i ṭṭlam, yekkes-asent akk tazmert-nsent. Yekkes tazmert i ddnub, yekkes tazmert i ṭṭlam, yekkes tazmert i lmut. Ɣef wayagi nekni la nettsuɣu di lferḥ deg yexxamen-nneɣ, la nettsuɣu xaṭer s-neqqar nerbeḥ. C'est vrai, la mačči d nekni i yennuɣen. C'est vrai, la mačči d nekni i yemmuten. C'est vrai, la mačči d nekni i yenneɛtaben. C'est vrai, la mačči d nekni i iɣelben ddnub. La mačči d nekni i iɣelben lmut. C'est vrai, la mačči d nekni i yettujreḥen. La mačči d nekni i iruḥen ɣer lǧahennama, nxelleṣ dinna. C'est vrai, la mačči d nekni i ibeddlen tudert-nneɣ. D Yasuɛ Lmasiḥ, d axḍib-nneɣ. Ɣef wayagi i nettruḥu yal ass di tudert-nneɣ, nettruḥu ɣer ṣṣalib, nettruḥu ɣer Lmasiḥ. Ɣef wayagi i nettsuɣu deg yexxamen-nneɣ, nettsuɣu di tudert-nneɣ, nettsuɣu deg iberdan, nettɣenni, nefreḥ, xaṭer axḍib-nneɣ, neqqar-as nerbeḥ, neqqar-as nerwa, neqqar-as neɣleb lmut, neqqar-as neɣleb ddnub, neqqar-as neɣleb ṭṭlam, neqqar-as neɣleb deɛwessu. C'est vrai, la mačči d nekni i tt-iɣelben, d axḍib-nneɣ, d argaz-nneɣ uzekka, d Yasuɛ Lmasiḥ, amsellek-nneɣ, agellid-nneɣ. Ɣef wayagi nefreḥ, ɣef wayagi nettsuɣu, ɣef wayagi nesɛa la joie, ɣef wayagi nesɛa asirem, ɣef wayagi nettarǧu ad d-yuɣal yiwen wass uxḍib-nneɣ, xaṭer iweɛɛed-aɣ ad d-yuɣal, ad ɣ-yawi ɣer ɣur-s, ad ɣ-yawi ɣer la fête des noces yid-s, ad nruḥ d imernawen finale, ad nruḥ anda ulac imeṭṭawen, anda ulac aqerjej n tuɣmas, anda ulac ddnub, anda ulac la maladie, anda ulac leɛwessu, anda ulac laẓ, anda ulac la critique, anda ulac ṭṭlam, anda akken i tella tafat éternelle, anda akken ad nruḥ s axḍib-nneɣ ara yuɣalen d argaz-nneɣ, d Yasuɛ Lmasiḥ. Ad d-yas wexḍib ɣer teslit-is i yellan d timezgida. Ɣef wayagi nefreḥ yal ass, ɣef wayagi la nettsuɣu, xaṭer Yasuɛ Lmasiḥ di ṣṣalib, di lǧahennama, iruḥ ɣer cciṭan, ikkes-as-d tasarut, ikkes-as-d le pouvoir-nni i yukar i Adem, ikkes-as-d le pouvoir-nni n lmut, n tudert. Yenna-k Lmasiḥ: "D nekk i d tudert tura, fkiɣ-awen tudert. Win d-yesɛan, yesɛa tudert." S yisem n Lmasiḥ, nefreḥ, la nessaram liman-agi i yal yiwen di lqaɛa-agi. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, tettubarkem. Amen. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi. Ar ass nniḍen.